Helo, da ni fama yn Bulgaria efo gig newydd rhyngwladol o enw Gŵyl Dej, o enw Gŵyl Gardd Goll, sy'n Glynllifon, mae hwnna wedi digwydd mis yn ôl. Ac mae'n debyg iawn i hwn. Sam lot di troi fyny heddiw. Na fo, mae'n... A gobeithio chi fwynhau. Troed yn brifo. Dringo'r holl gerrig. Pwy oedd o'n olaf? Wel, Cowbois oedd o'n olaf. Oedd crowd dda? Ia. Oedd hwnna'n swnio'n iach. Digwydd.